Wel, yn ni'n dychwelyd at ein astudiaeth o fywyd Abraham ac ni'n troi at yr ugeinfed bennod ac teitl sydd fan hyn yw Abraham ac Abimelech ac bore yma ni'n ffeindio Abraham yn Gerar. Ac yma unwaith eto, rydyn ni yn gweld Abraham, y dyn mawr yma, yn methu. Mae yn benod drist, byddwn ni'n edrych ar benod trist arall yr wythnos diwetha, penod 19, a mae hon yn benod drist hefyd. Oherwydd i ni'n gweld Abraham yn cwmpo yn ei ymwneud â'r dyn yma Abimelech. Ac unwaith eto i ni'n gorfod dweud ydyn ni bod ni'n falch fod y cofnodion yma yn y Beibl. Dyn ni ddim yn falch fod Abraham wedi methu. Dyn ni ddim yn ymhyfrydu mewn mhechodau neb, ond rydyn ni'n falch fod Duw wedi gweld yn dda i gofnodi ei fethiant i ni. Oherwydd i ni gyd yn methu, ac i ni gyd yn anghyson yn ein cerddediad gyda'r arglwydd. Rydyn ni gyd o bryd i'w gilydd yn ymddwyn yn anghredinio ac i ni gyd o bryd i'w gilydd yn dwyn cywilydd y sywaith ar waith Duw. A diolch byth fod Duw yn aros yr un peth. Diolch fod Duw yn ein hachub ni. A diolch fod Iesu Grist yn geidwad i'r colledig, a meddyg i'r gwywedig. Y rai, diolch fod Iesu Grist, fel ni wedi canu, yn gadar i'n iachau ni. A diolch am I drigaredd y bore yma. Nawr, ni moyn edrych gyda'n gilydd ar y benod sydd yn sôn, fel wedi dweud, am fethiant Abraham. Mae e'n methu. Ni moyn edrych ar ei fethiant o dan 3 phen y bore yma. Edrych yn gyda ar y resymau dros fethiant Abraham. Pam y bydd y fethu? Mae Abraham yn cwmpo fan hyn. Mae'n methu. Mae'n pechu. Wel, beth oedd yr achos? Oedd na achos am hynny. Ac fi'n credu bod hwn yn help i ni. Pryd bynnag mae yna fethiant o unrhyw fath yn y byd, mae'n dda i ffeindio resymau yn dydy pam y bydd methiant fyna. Yn aml i ni yn y newyddion yn gweld rhyw drychineb, falle drychineb damwain tren neu rhywbeth, tren yn mynd oddi ar y cledrau neu 2 dren yn mynd mewn I gyd, damwain. A wedyn mae'n amchwiliad yn dos ar ôl hynny, yn cweiri, wel, pam bu hyn? Pam bu'r drychineb yma? Beth oedd wedi mynd o'i le? Fel ein bod ni'n dysgu. Fel bod ddim yn digwydd eto yn y dyfodol. Nawr, mae bywyd Abraham fan hyn fel petai yn mynd oddi ar y cledrau.
Y pam? Beth y reswm am hynny? Oedd yna ffactorau yn cyfrannu at I fethiant. Wel oedd, a gawn ni edrych arnyn nhw. Gai atgoffa chi nawr te o'r cyd-destun. Gobeithio I chi'n cofio y cyd-destun, ond mae'n bwysig. Mae'n debygol erbyn hyn fod Abraham yn ddigalon. Fod Abraham yn isel I ysbryd wrth agosau at Gerar a'r dyn yma Abimelech. Pam ydyn ni'n dweud hynny? Wel, I chi'n cofio beth oedd wedi digwydd yn y cyd-destun, ble oeddwn ni wythnos diwetha, yn y bennod diwetha, wel, gesyn ni'r hanes trist am Sodom a Gomorra a Lot yn dofe. Nawr, I chi'n cofio fod Duw wedi gweld drygioni y dinasoedd hynny ac wedi dod mewn barn. A fod Abraham, chwarae teg iddo fe, wedi gweddio, wedi eiriol dros Sodom a dros Lot. Ond pethau mor wael, fe ddath Duw mewn barn a dynystrio. A chi'n cofio fod Abraham wedi mynd yn y bore a wedi gweld. Nawr, allan ni ddim dim ond dychmygu hynny, allan ni. Oedd yn dweud fod Abraham wedi gweld y mwg, fel mwg ffwrn, yn codi. Mae rhaid I ni trio ddychmygu y dyn yn edrych. Di ddim yn gwybod os welodd e'r tân, ond oedd e'n sylwi ar farn Duw yn cwmpo ar bobl. Di ddim yn gwybod faint oedd e'n Sodom, ond lot o bobl. Chi bod, meddyliwch am hynny, bydde chi'n gweld Duw yn dod mewn barn ac yn dynistrio. Ac wrth gwrs, oedd Lot yna. A fel o'n i'n crybwyll wrthnos diwetha, does dim sicrwydd fod Abraham yn gwybod fod Lot wedi dianc, fod Duw wedi arbed e. So oedd Abraham yn edrych ar hyn I gyd, a mae'n siŵr bod e wedi effeithio ar ei hwyliau. Gweld hyn. A mae'n symud I ffwrdd gyda'i deulu, a mae'n dod i'r lle yma o'r enw Gerar. A mae hynny'n arwain ati am syniad cyntaf sef hyn. Fe ddatblygodd farn rhy dywyll o Gerar. Roedd ei olwg ar Gerar yn rhy besimistaidd. Mae'n gadael lle oedd ei wythnos diwetha, lle bu'n gweddio dros Sodom a Gomorra. Lle roedd drygioni ofnadw. A mae'n symud i'r lle arall, a nawr mae wedi cwympo I feddwl fod pob man fel Sodom. Hynny yw, mae fel petai, mae e'n gwisgo sbectol a maen nhw'n rhy dywyll. Mae'n gweld pob man yn rhy dywyll. Mae'n meddwl bod pawb fel pobl Sodom a Gomorra. Roedd Gerar draw yn y de o Wlad Canaan. A mae'n dweud I hun, mae Abraham yn cyrraedd ac mae'n ofni. Mae'n ofni y dyn yma, brenin y lle, Abimelech. Mae e'n meddwl bod e'n cyrraedd lle llygredeg arall, fel y lle mae wedi gadael, sef Sodom. Ond oedd y lle yma, Gerar, ddim
fel Sodom. Doedd brenin Gerar, sef Abimelech, ddim fel brenin Sodom. Roedd Gerar, o beth ni yn gallu gweld, yn lle eitha sefydlog. Roedd yn lle heddychlon. Roedd Abimelech yn frenin da. Roedd concern gyda fe dros lles I bobl. Roedd e yn gymharol onest ac yn gymharol garedig y dyn yma Abimelech a gofal a concern dros pobl. Beth fi'n trio dweud yw hyn? Mae diwinyddion yn sôn am athrawiaeth o'r enw gras cyffredinol. Common grace. Nawr beth yw gras cyffredinol? Wel, gras cyffredinol yw'r ffordd y mae Duw yn atal pechod yn y byd, hyd yn oed mewn pobl sydd ddim yn Gristnogion, angredinwyr, trwy roi rinweddau da iddyn nhw. Fe ddylai Abraham wedi cael ei galanogi trwy gyrraedd Gerar. Ond yn hytrach, mae e'n ofni. Mae e bron yn mynd yn paranoid am y sefyllfa. Adnod 11, atebodd Abraham, mi feddyliais nad oedd neb yn ofni Duw yn y lle hwn, ac y byddent yn fy lladd o achos fy ngwraig. Mae wedi cael ei lenwi ag ofon ac ei selder. Mae golwg rhy dywyll ganddo fe ar bobl. Nawr, mae yna beryg I ni fel Cristnogion. Mae yna beryg I fi yn hyn. Mae hwn yn berthnasol iawn I fi. Mae rhaid I fi ddweud. A falle fod I chi hefyd. Ond fel Cristnogion yn aml, ni'n gallu mynd yn rhy eithafol yn ein barn ac yn ein amheuaeth o pobl sydd ddim yn Gristnogion. Ni'n gwybod bod pawb yn bechaduriaid. Oedd pawb yn Gerar yn bechaduriaid. Rwy ddim yn dweud fod pawb yn Gerar yn Gristnogion. Na, ond mae'r Beibl yn sôn fod gras cyffredinol Duw ar waith yn ein byd ni. Mae yna harddwch yn y byd. Mae yna wirionedd yn y byd. Mae yna onestrwydd yn y byd mewn pobl sydd ddim yn Gristnogion. Mae yna gerddoriaeth da yn cael ei cyfansoddi gan bobl sydd ddim yn Gristnogion. Mae yna gelf da yn cael ei greu gan bobl sydd ddim yn Gristnogion. Gras cyffredinol yw hynny. Mae pobl yn gallu bod yn dda yn ei swyddi sydd ddim yn Gristnogion. Gras cyffredinol. Mae gwyddonwyr yn ei gwaith da. Gras cyffredinol Duw. A mae cymeriadau pobl yn gallu bod yn garedig. Weithiau mae'r rhai sydd ddim yn Gristnogion yn well na'r bobl sydd yn Gristnogion. Weithiau maen nhw'n bobl neisach na'r bobl sydd yn Gristnogion. Gai ddarllen hwn I chi. Dyma beth meddwl un esboniwr o beth dwi'n trio dweud fan hyn. Yn y Saesneg. Lot in one way. Fe ath Lot ar gyfeilion. Fe nath y gam syniad mewn un ffordd. He erred in one way, imagining that there was some good in Sodom when there wasn't. Abraham erred in the opposite way, in imagining that there was no good in Gerar when there was much good there. Yn gobeithio chi'n deall y pwynt
y bore yma. Fel arfer, i ni'n yn gerar, fel Cristnogion, yn hytrach na yn Sodom. Iawn? A mae bobl yn gallu ymddwyn fel Abimelech yn hytrach na fel pobl Sodom. A rhaid i ni beidio gael amheuaeth. Dyma'r wers o'n i'n dweud sydd i fi. Rhaid i ni beidio amau, rhaid i ni beidio bod yn rwgdybus o bobl. Meddwl fod pawb yn ddrwg, llygredig, mor lygredig a gallen nhw fod. Oherwydd gall hynny yn digaloni ni, a gall hynny'n gyrru ni'n cregyn. Gall hynny yn dod â ryw paranoia arna ni, ac effeithio ein tystiolaeth ni. A dyma oedd y camsyniad cyntaf, ffactor yma arweiniodd at fethiant Abraham. Yn ail wedyn, yr ail gamsyniad, wrth gwrs oedd ei ddiffyg ffydd yn addewidion Duw. Fe gollodd olwg ar Dduw. Fe amheiodd a fe agorodd hynny drws i'r methiant sydd o'i flaen Nawr, petawn ni'n gofyn i Abraham wrth iddo fe fynd tuag at Gerar, wyt ti'n credu Duw? Wel, bydde fe wedi dweud, ydw i yn credu Duw. Wyt ti'n credu addewidion Duw? Ydw i'n credu addewidion Duw. Ond pan ddaeth y prawf, pan aeth mewn i'r sefyllfa yna yn Gerar ac o flaen Abimelech, pan ddaeth e'n fater ymarferol, fe ofnodd fe gollodd i ymddiriedeth yn addewidion Duw. Fe ddechreuodd feddwl, mae rhaid i fi ni rhywbeth fan hyn. Mae'r sefyllfa hyn yn galw arna i amddiffyn fy hun, ac felly mae'n dod lan gyda'r cynllun a'r celwyddau ac yn y blaen. Dyma'r DIY edo o rhai wythnosau yn ôl. Mae'n cymryd pethau mewn i'w ddwylo ei hun. Mae'n hawdd i ni, ffrindiau, dyn ni ddim yn gallu bio Abraham. Mae'n hawdd i ni ddweud, dwi'n credu, petawn ni'n gofyn i chi gyd, ydych chi'n credu addewidion Duw? Byddwch chi gyd yn dweud fel fi, ydw i'n credu addewidion Duw. Ar fore di Sul, chi'n credu addewidion Duw? Fi'n credu addewidion Duw. Pan i ni gyda'n teulu, mae'n hawdd i ni ddweud rwy'n credu Duw. Ond pan mae'r ymarferol yn dod, pan mae'r amgylchiad yn dod, pan mae'r broblem yn dod, dyna'r prawf. Ydyn ni'n credu wedyn, ydyn ni'n ymddiried a ddiwydion Duw yn y prawf fe fethodd Abraham. Mae'n hawdd dweud yn diwedd i Sul, i ni'n credu fod Dyw'n rheoli, i ni'n credu fod Duw yn ein caru ni, fod Duw a chonsern amdano ni, fod Duw yn mynd i'n amddiffyn ni ym mhob amgylchiad. Mae'n hawdd i ni ddweud hynny. Ond pan mae'r prawf yn dod, pan mae'r ymarferol yn dod, i ni dechrau cynllunio, ac i ni dechrau ofni, ac i ni meddwl rhaid i fi amddiffyn fy hun, rhaid i fi ni rhywbeth fan hyn. A dyna'r ail ffactor, yr ail reswm, pam y bu i Abraham fethu. Golwg rhy dywyll ar bobl, peidio credu a ddiwydion Duw. Yn ail, gadewch i ni edrych nawr ar ôl gweld y resymau am y methiant, neu dros y methiant. Gadewch i ni edrych ar bechod Abraham wrth iddo fe fethu. Ni wedi bod yn siarad am fethiant, a chi'n gwybod,
Mae'n rwydd i ni wneud yn ysgafn o methiant. Mae methiant ddim yn sôn o mor wael a hynny. Ni'n gallu esgusodi'n hunain, wel, i ni gyd yn methu. Ond beth wy moyn pwysleisio fan hyn yw nid peth bach oedd methiant Abraham. Oedd yn beth difrifol. Fel mae e gyda ni, os dyn ni'n methu, mae'n beth difrifol. Mae'n bechod. Mae'n arwain at bechod. Yna beth ni'n gweld fan hyn gydag Abraham. Fe bechod e. Y diafol mae'n cuddio hynny wrthyn ni. Ond pan ni'n methu, ni'n pechu yn erbyn Duw. Yn erbyn di a pechais. Ac y gwneud ddim y drwg hwn. 5 peth am I bechod sydd yn wir I ni hefyd. Byddai'n gloi yn mynd trwy'r rhain. Gobeithio, peth cyntaf yw hyn. Gobeithio fod yr hanes, mi'n gwybod mae'r hanes yma'n atgoffa ni o hanes arall yn dydi e. Ni wedi bod fan hyn o'r blaen. Mae Abraham wedi bod fan hyn o'r blaen yn diwe. Dim yn gerar, ond mae'r sefyllfa yma wedi digwydd o'r blaen. Reit ar y dechrau, pennod 12, fe welson ni Abraham yn mynd lawr gyda Sara i'r Aifft. A beth nath e fyna? Wel, fe wedodd y gelwydd, fe wedodd e, wy moyn I ti ddweud, mae dychwaer ydw I fi. A chi'n cofio beth ddigwyddodd, fe ffarol cymryd Sara ac cymryd hi fel I wraig e, a wedyn ni dath Duw a chosbi ffaro. Mae wedi bod fan hyn o'r blaen. A mae rai o'r ysgolheigion yn dweud, pobl sydd ddim yn credu'r Beibl, wel, mae hyn yn amlwg, mae'r awdur wedi cymryd yr un digwyddiad a wedi alaw dwywaith. Fel petai'r awdur yn dod. Ond wrth gwrs, I ni'n gwybod yn well, I ni'n gwybod, mae fel hyn yw dyn. Fel hyn I ni. I ni'n gwybod am wneud yr un drwg ddwywaith. Bod ni wedi cwympo a wedi creu trwbl I ni'n hun, ni wedi wneud wel, mae Williams Pantacelyn dwi cwympo ganwaith i'r un bai. Mae Abraham yn ail adrodd y pechod. Wedyn ni yn ail, roedd Abraham wedi cael addewid. Oedd I wrth Dduw. Bydde fe a Sara'n iawn. Oedd Duw wedi dweud, chi'n mynd I gael plentyn. Ac eto, mae Abraham yn diysteri. Mae'n anghofio hynny. Mae'n anghofio yr addewid. Wedyn yn drydydd, rhaid I ni nodi fod yna drwbl wedi dod. Oherwydd methiant Abraham. Fe achosodd ddrwg nid yn unig i'w hun, ond I eraill. Yn dofe. Oherwydd fod Abraham wedi pechu, roedd drwg a niwed wedi dod I Abimelech. Fe gas ei fwrw gyda tosrwydd. Abimelech, heb sôn am beth oedd rhaid I Sara driam fynd trwy. Dioddef, pobl eraill yn dioddef, oherwydd I bechod Yn bedwerydd, mae eisiau ni nodi hyn am I bechod Fe niweidiwyd I dystiolaeth I hun yn dofe. Sylwch I hynny yn y darlleniad. Mae Abimelech yn ffind o mas beth sydd wedi digwydd, bod wedi cymryd gwraig rhywun arall. Mae Duw yn dod ato fe, ac yn dweud wrtho fe roi hi nôl. A mae Abimelech yn ei fyddhau, ond mae Abimelech yn dweud hyn. Grydewch ar y geiriau eto. Mae nhw'n ddiddorol, nhw'n adnod 9 a 10. Yna galwodd Abimelech am Abraham a dweud wrtho,
beth am wnaethos di ni? Sut yr wyf fi wedi pechu yn derbyn I beri ti ddwy'n pechod mawr arna fi am teyrnas? Dwi ddim yn Gristion, ond mae'n dweud o Abraham. Beth yw un ti wedi wneud? Oedd e'n gwybod bod yn wrong. Dywedodd Abimelech ymhellach, beth oedd yn dy feddwl wrth wneud y peth hwn? Na chi niwed I dystiolaeth Abraham yn dyfe, bod na ddyn sydd ddim yn nabod Duw yn dweud hwnna wrtho fe. Beth yw hyn ti wedi wneud? Allen ni ddim dychmygu Abraham ar ôl y digwyddiad hyn yn eistedd lawr gyda Abimelech a dweud, wel nawr Abimelech, allai rannu fy hystiolaeth gyda ti? A ddim meddwl bydde diddordeb gyda Abimelech I wrando. Mae wedi niweidio I dystiolaeth yn dydi. Ond yn bumed ac yn fwyaf pwysig ac yn fwyaf difrifol, beth am Dduw, beth am I berthynas a Duw. Mae Abraham wrth fethu, wrth bechu, wedi peryglu cynllun Duw. Dydy e? Chi'n cofio beth oedd Duw wedi dweud? Oedd Duw wedi dweud, mae Sara, dy wraig, yn mynd I gael plentyn. Beth nath Abraham? Roi hi ddyn arall. Beth sy'n mynd I ddigwydd? Beth os mae dyn arall yn dod I gyswllt â hi? Beth os mae dyn arall yn gorwedd gyda hi? Mae e'n peryglu beth oedd Duw wedi addo. Beth bydde pobl yn dweud? Petai Sara yn dod yn feichiog? Pwy yw'r tad? I ni gyd yn euog o ailadrodd pechodau yndyn ni. Ydyn. Chi di ailadrodd pechodau? Ydych. Fel fi. A pan ni'n pechu, ni gyd, beth sydd ar faed ni'n amau a ddiwydion Duw. Ni gyd, pan ni'n pechu, niweidio pobl eraill. Meddyliwch am hynny. Mae'r byd yn licio dweud wrth gwrs, na, mae siw beth a pethau preifat. Na, medd y Beibl, bydd pechodau yn effeithio pobl eraill. A mae'n effeithio'n tystiolaeth ni. Meddyliwch am hynny. Os ych chi'n pechu, mae'ch goleuni fel petai yn mynd yn llai o ran eich llewyrch. Ac yn bumed pan ni'n pechu, I ni'n peryglu gwaith Duw. I ni'n peryglu cynllun Duw. Mae pechod yn ddifrifol. Mae'n oblygiadau ac I ni gyd yn gallu cwympo yn bell yn dyn ni. Ond mae'n dod â ni at y pwynt olaf. Ni wedi edrych ar y resymau dros fethiant Abraham. Ni wedi edrych ar y pechod yn methiant Abraham. Ond I orffen, gyn ni edrych ar Duw yn goruwch reoli dros fethiant Abraham. Duw yn goruwch reoli, overruling. God here overrules Abraham's failure. Mae hyn yn dda. Diolch byth bod ni'n gallu gorffen ar y nodyn hyn. Fe ymyrodd Duw yn dyfe. Ymyrryd, torri mewn. Dyw ddim yn ei adael I bethau I fynd. Dyw Sara ddim yn mynd I cael ei chymryd gan ddyn
arall. Fe gadwodd Duw purdeb Sara. Mae Duw wedi dweud mae'r wraig yma yn mynd i cael mab i ti Abraham. Mae Abraham bron yn twlu ei gyd i ddarnau trwy i bechod, ond mae Duw yn ymyrryd. Mae Duw yn parhau a'i gynllun. Dyw methiant i bobl ddim yn rwystro, diolch am hyn, ddim yn rwystro dibenion Duw, ni rwystro gallu hiffen gref ddibenion Iesu mawr. Fe ddwedodd Iesu Grist, mi adeiladaf fe eglwys, a ffyrdd uffen, nisgoch wygant. Mae Duw yn goruwch lywodraethu fan hyn yn diwe. Mae methiannau yn digwydd. Mae Abraham yn methu. Mae Sara mewn trwbl. Mae Abimelech yn ymyrryd ac yn gwneud pethau'n fwy cymleth. Ond mae Duw yn alluog. Mae Duw yn holl alluog. Mae Duw yn gallu torri mewn i'r sefyllfa. Mae'n edrych yn anobeithiol. Chi'n meddwl, sut yn y byd ni'n meddwl mas o'r mes yma? Ond mae adnod 3 yn dweud yn syth, ond Duw, yn y Saesneg, but God. Ond daeth Duw. Mae Duw yn dod. Sut mae Duw yn dod? Mae hwnna'n dda. Sut mae Duw yn mynd i ddod mas o'r mes yma? Cael Abraham a Sara mas o'r mes. Wel, mae sawl ffordd gyda Duw, a fan hyn mae jyst yn dod at dyn yma mewn breuddwyd. Mae Duw yn gallu reoli trwy breuddwydion dynion. Mae'n atgoffa ni yn Duw o Ester, pan ni'n ystyried Ester, oedd pethau'n ddyrus fyno, oedd pethau'n edrych fel arben. A beth nath Duw dod at brenin, a jyst achosi bydd ddim yn gallu cysgu rhyw noson. A newid y sefyllfa fel yna. Mae Duw yn goruwch lywodraethu, mae'n reoli trwy breuddwydion, mae'n ymyrryd trwy'r dyn yma Abimelech. Mae'n dod at y fe ac yn dweud wrtho fe, pai ti cyffwrdd ar wraig yma. A mae'n dweud, o fi ddim wedi gwneud dim yn rili, o'n i ddim yn gwybod ydy'n wraig. A mae Duw yn dweud, o'n i'n gwybod ti ddim wedi cyffwrdd a hi. A reswm ti ddim wedi cyffwrdd â hi yw achos bod fi wedi adael ti. Rhag gwneud hynny. Mae Duw yn gallu adael pobl rhag pechu. Mae'n adnod yn diarebion sydd yn dweud fel hyn, fel afonydd o ddŵr y mae calon y brenin yn llaw yr arglwydd, e fe a'i tri hi lle ymuno. Mae Duw yn gallu reoli calonau i pobl i wneud beth mae'n dewis. Da neu drwg. Dyma'n Duw ni, ffrindiau, y bore yma. A Duw sydd yn reoli pob sefyllfa, pob dyn, meddyliau bobl, breuddwydion bobl, daioni, drygioni pobl. Mae'n defnyddio cyfan i bwrpasau i hun. Mae Duw yn gallu defnyddio un, mae'n gallu defnyddio 1000. A mae ganddo fe 100,000 o gwahanol ffyrdd i ddod â'i pwrpasau i hun i ben. Mae lwybrau yn y môr ac mae marchogaeth gwynt yn en. Gweithaf pechod Abraham. Mae Duw dal yn caru Sara. Ac mae'n ymddiffyn. Oedd ei gŵr i ddim yn dda, oedd e? Oedd ei gŵr i wedi gadael hi. Mae Duw yn cofio amdani. Mae Duw yn mynd i amddiffyn hi a rhoi mab iddi hi. Ac gweithaf pechod Abraham. Mae Duw dal i garu e. Mae dal yn mynd i gael plentyn. Mae dal yn mynd i wrando ar ei weddiau. Mae'n dweud wrth Abraham i weddio dros Abimelech. Mae Abraham wedi gwneud mes o bethau. Ond mae weddiau dal yn cyrraedd.
Mae Dyw dal yn rastro. Mae Dyw dal yn bendithio trwyddo fe. Mae Dyw wedi dweud byddai'n bendithio'r holl genedloedd y ddeiar trwyddo ti. Ac bod ydi'n ei cawlach, mae'r dyn y mab i Melech dal yn cael ei fendithio trwy Abraham. Mae pob peth dal yn cydweithio deiwni i Abraham. Trwy yr hwn oedd yn ei garu. Pwy, ffrindiau, pwy o'r diwiau, pwy ymlaeth y diwiau, sy'n debyg i'n Duw ni. Amen. Nawn ni ganu i orffen rif yr emyn 70. 70. Pa ddiw ymlaeth y diwiau sydd debyg i'n Duw ni, mae'n hoffi maddau baiau, mae'n hoffi gwrando'n cri. Nid byth y dail ei ddigedd, gwes ganddo drigarhau, maint ein hanheilyndod, mae gariad yn parhau. 70.